الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله يا رب كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. بمري مملكتي تتا وسلطاني تا وفا كائناتي تا إيجاد كري حمد السنة اشترى يا ربي. سر نعمة إسلام الشكر اشترى يا ربي. سر نعمة إيمان يا ربي. يا ربي سر نعمة روجي قم قهاني يا ربي. سر نعمة هاتنا جمعي يا ربي. لولاك ما اهتدينا وما صلينا. نشتبنا ما روجي ندقرت، نشتبنا ما مي ندكر، نشتبنا يا ربي مدري جامعة ما فندكر. يا ربي أف نعمة سرتا أو نعمة سر ما تدا يا ربي. وأما بنعمة ربك فحدث. قال نعمتي خدت علىكن، شكرا نعمتي خدت على بكن، بلقي خدت على بنعمتها سر ما سيدك وكيمنك. لولاك ما اهتدينا وما صلينا وثبت الأقدام إن لاقينا. حمد السنة اشترى يا ربي بنبري كائناتا يا ربي، أم عاجزا وصفي تبدن، أم عاجزا محمدا تبكن يا ربي. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. حمد السنة اشترى يا ربي حتى تراضي به، حمد السنة اشترى يا ربي حتى بشتي راضي بونه. اللهم صل على سيدنا محمد ما ذكره الذاكرون. يا ربي صلوات وسلافي هيسر بيخمبر بن بنبري كسيغو ذكري بيدكن. وصلي يا ربي على سيدنا محمد ما غفل عن ذكره الغافلون. صلوات خير وبركته هيسر تبن يا رسول الله بنبري إنسان اشتغافل انجي. راضي خدي تعالى السر تمام هفالي بيخمبر بن عليه الصلاة والسلام. ايغو بشداريا بكرن طنقاهية وتفرهية، ايغو مال، ايغو جان، ايغو عيال، ارزان داندريا خدي تعالى عز وجل. ايغو مالي خفروت خدا عز وجل، ايغو روحي خفروت خدا عز وجل. جبوي خاطري خدي تعالى عز وجل بشعبي رحمي الوابنري. براين عزيز تقوايا خدي تعالى امري خدكم وا. اتقوا الله حق تقاته. ذات مها رمضاني مها تقوايا، مها مروف خدي تعالى فقري. مها انسان يجيكي خدا بي، مها انسان بطر بي. قال لي برا وشاوا بيشوازيا رمضان كر بروجيه دعاء بخيرا بذكر بصلوات أغراي خير بكن بدلك خواش ليس بدعاء بخيرا بصدقاء. قوتن اي بري مها رمضان دهات بري قوري بششمها بخير هات ناوي تكرن، ششمها بري قوري بخير هات ناوي تكرن. وبيشتي قوت شوجي ششمها سر رمضاني تقريان، سر رمضان دقيان قوتشو شو قو دريه خيري بو دريه رحمه بو. قالك انسان جي محروم لذتها وين نزانن طعمي نزانن جي والله قريب لا والله قريب لا لذتك رمضان ده هيا كست عماي نزاني الا انساني مخلص الا انساني خدي ناس ما فعم كري روجي اخوارني واخوارني مروب جي دوربه. اما نا والله ابروجيا عالمية، اما روجيا خواصة اهلي خدي تعالى هر تشتي ابروجينا قلي برا، هر تشتيوان بروجينا قلي براي مسلماني عزيز. خدي تعالى بجي عز وجل في ساعتها روجيا مبارك دا وخلق مسر شفا ليلة القدرية، سر شفا ليلة القدرية بيجي إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. خدي تعالى عز وجل دمها رمضان الشبكة معلوم شكريا شما معلوم شي قال برا شفا ليلة القدرية. إمام ابن رشد قرطبي بس إيرو خير رمضان دين عليك شورش خير رمضان شفا ليلة القدر ببينا تشتي تنبهشتي عجبتي ده معناه سلام هي حتى مطلع الفجر معناه كده هيا تجارة عول بهيزه جارة عول تبهيزه كيك أفقوت النقل كريا. إمام ابن كثير أبي حبيك يجدها هي تفسيرها خدا يقو قوتني برداي ناك تفسيري قوتني راست بري مرة قوتناوي ناكي ومعناوي. ابن رشد قرطبي كتاب أخوة المقدمات والممهدات دبيجي قرآن جملة تماميلا نازل بو العظماني يكي السر جناب رسول خدا عليه الصلاة والسلام نازل دبو دات كات الجوري مناسبة الجوري روشي مسلمان تيدا الجوري حرب وجنقا الجوري روجية الجوري رمضاني الجوري خيرا روجي نازل دبو. Mêj ev Qur'an ha nazil dibû. Komplî li ser pêxember nazil nebû. Bi tertîb, hindik hindik heta 20 sala temam bû. Subhanallah. Mana Leyletul Qedr çi ye? Inna enzelnahu fî Leyletil Qedrî we ma edrake ma Leyletul Qedr. Bê ku tu zanî mana şeva Leyletul Qedr çi ye? Îmamê Mus Îmamê Newewî kîtaba xwe Şerha Muslim bêjî mana Leyletul Qedr bêjî di vê şeva ha de rizqê însana, ecela însana, emrê însana, rizqê însana, qedera ku Xwedî Teala teqdîr kirî ji însana û cina giş di vê şeva ha de tê nîvsandin. Û delîlê wê Quran, Fîha yufrequ kullu emrin hekîm. Çi fermanê Xweda Ezze we Cel heyî di vê şeva ha de tenfîz dibe. Di vê şeva ha de fermanê Xweda Ezze we Cel tenfîz dibe. Îmamê Qurtubî tefsîra xwe de weke hatiye neqilkirin di mewsûa fiqhî a Kuwêtî Ku ulema gotina Îmamê Qurtubî gotiya, Me'na Leyletul Qedr bê filan keso bê ya Rebî tu bi qedrê navê xwe bikê, tu bi qedrê hebîbê xwe kê. Me'na yanî şeva xwedan qedr û qîmet, şeva delal û ezîz, şeva xêr û bereketê me'nayê. Ev te'rîfa yê gelî bira. Em ê werina Bexçê Pêxember aleyhi selatu we selam û kehniya pêxemberiyê çi ji me re diyarî kiriya, çi ji me re amade kirê vê rojê hara, di vê şeva ha de. Yadê Aîşa wek Îmamê Turmuzî bi senedeke rast got Yadê Aîşa got ya Resûlallah we qurban eger min zanîbû şeva Leyletul Qedrê kîjan a? Zaten hedîs pê hena. Êvara Îdê 29. 27, 25, 23, 21, di va şeva di rojê dawî de. Lakin qewlekî Ibnu Ebbas heye bijê tekîden, tekîden bi şeva 27 a. Got qurban ez bînim şeva Leyletul Qedrê kîjan ez zanim ez çi bêjim, çi duayê ji xwe re hilbijêrim. Pêxember got ya qîza Ebûbekir got vî duayê ha bike. Allahumma Xwedayê min Inneke efûun kerîm. Ya Rebbî tu dilovan î, ehlê bexşandinê, tu bi dilovaniya xwe bikê û tu min aza bikê ya Rebb. Inneke efûun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu enna. Çi ni'met, çi xêr, çi caîze, çi diyarî mistirhayê ku Xwedê Teala te efû bikê. Û ya star, wextê di meha Remezanê mirov efû nebe, mirov sitwê xwe aza neke, mirov nêzîkî Xwedayê xwe nebe, em ê kengî em ê layiqî rehma Xwedê Teala bin? Kengî gelî bira? Hedîseke dî cem Buxarî û Muslîm ku Pêxember gotiya aleyhîsselatu wesselam, Men qame leyletul qedr. Ê şeva Leyletul Qedrê şevwêrka xwe şevwêrka îbadetê bike, ya zikir bike, ya Quranê bike, îhya bike. Men qame leyletel qedrî îmanen. Mana îmanen çi ye? Yanî ez vê şeva ha digirim îmanekê bi Xweda ino xêra wê heye. Wehtîsaben û ez hêvî dikim piştî ez behwir dikim ino xêra wê heye, ez hêvî dikim ez xêra wê hasil bikim. Pêxember dibêje, Gufira lehu ma teqeddem min zenbihi. Ew gunhê çûyî Xwedê Teala wî efû bike. Gunhê çûyî Xwedê Teala wî efû ke. Tefsîra Ibn Kesîr got Pêxember aleyhi salatu weselam ayet dibêje xeyru min elfî şehr. Bi şeva Leyletul Qedrê xêrtir e ji 1000 mehê. 1000 meh xêra we çi ye? Çend in? 83 sal û çar meh. Elf şehr, hezar meh. Mesela wa çi ye? Pêxember got nav sehabiya da qala mirovekî kir. Got rokê mirovekî zemanê Benî Îsraîl hebû, ev însanê han got nehiştiye xwêdana hespa wî zihabê. Cîhad di riya Xwedê Teala dike û li mêj û bi herro bi rojî. Got sehabiya got ya Resûlallah, got emrê me hindik e, Kî karê weke vî camêrî han 83 sal 1000 mihî ya Resûlallah rojî bigire îbadet bike û cîhadê bike. Pêxember dey nekir. Ev ayete ha ser Resûlê Xweda nazil bû daket got, Ê ku şeva Leyletul Qedrê bigire bi zikir û îbadetê xêrtir e ji îbadeta emelê û cîhada vî mirovî ha e 1000 mihî. Îbn Kesîr neqil dike qewlê Mucahid tefsîra xwe de got Mucahid gotiye şeva Leyletul Qedrê ji 1000 mihî xêrtir e, ji 83 sala xêrtir e. 83 salê bi mêja xwe. Bi rojiya xwe, bi îbadeta xwe, bi sedeqê xwe û bi zikrê xwe. 83 sal e îbadet şeva Leyletul Qedrê jê xêrtir e. Şêx Ebdulqadir rehma xwe Xwedî Teala lê bê xwe Teala bidê xatirî wî kitaba El Gunya kitêba xwe neqil dike vî gotina ji Ibnu Ebbas. Bijî Ibnu Ebbas gotî şeva Leyletul Qedrê ji dara muntehayê 70,000 milayket dadikevine erdê. Fermandarê we Hezretê Cibraîl silavê Xwedê Teala li serê be. Guhdar bike ji xwe re. Gotên ezmanê yekê heta têne ber Ke'bê çar beyreqê ji nûrê pêrena. Beyreqeke nûrê li ber Ke'bê dênê û beyreqeke nûrê li Camiya Tûr Sîna dênê û beyreqeke nûrê li Mescîdul Eqsa dênê û beyreqeke nûrê li ber Hebîbê we Muhammed dênê eleyhîsselatu wesselam. Bêjî ev milayketî han li dinyayê bela dibin. Çi dera ku yekî xwedan îman tê de heye herne mala wî. Wê jê re dua bikin û jê re îstixfar bidin û jê re selewate jê re bidin. Îllah mala ku însanê cenabet tê de heyî yan haşa kûçik tê heyî yan xinzîr tê heyî, dixmûz tê de heyî. Nêzîkî van mala nabin. Ku heta berê mêja sibehê Selamun hiye heta metla'il fecr heta ku fecr derdikeve dua ji van misilmanan re dikin. Wextê ku divegerin milayketê ezmana benda Hezret Cibraîl bê hûn ji ku tên, bê em ji erdê ve tên, îro şev şeva ummeta Muhammed a, ku milayket bêjin xweziya em jî ji ummeta Muhammed bana, ev xêra ha ji me re jî hatiba nivîsandin. Eva şeva mubarek, şeva Quran tê de nazil bûye gelî bira. Vêca rehma Xwedê li wî însanî bê, bereketa Xwedê li wî însanî bê, li jin bê, mêr bê, zarok bê, ku vê şeva han îxlas tê de hebe. Ji bo wî Xwedê bigirê. Ne meşgûl bê bi telefona, ne meşgûl bê bi vîdyoa, ne meşgûl bê bi borsayê, ne meşgûlê pera. Wê şevê telefona nekevin telefona da. Bikirine, selewatê xwe bikişînin, mêja xwe bikin, zikrê xwe bikin, duayê xwe bikin, qezê xwe bikin. Di wê şevê de bi hezarê hezarê însana Xwedê Teala we azad dike. Me hêviya ji Xwedanê Xwedan rehm û kerem Xwedê Teala bi çavê rehmê wê saetê me binerê, me bigihêne wê şeva pîroz û bimbarek Xwedê Teala ji me qebûl bike. Ya Rabbî tu me bigihêlê gelek Remezana û tu Remezana îsal ji me qebûl bike. Tu bereketa xwe Remezanê ke ya Rabbî. Tu bereketa xwe li wî emrî ke ku ji bo wî Remezanê amade bûya. Heya cumueke dî û xeleke dî ez xwe û we emanetî Xweda dikim ku emanet li balê winda nabin. Wa aqulu ma tesme'ûn wa estagfirullaha lî we lekum. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه يا ربي يا ربي يا أرحم الراحمين Te em muşerref kirin vê Remezana han. Ya Rabbî tu bi heqê vê saeta mubarek bikê çi camiya ku vekirî, çi cemaeta heyî, çi însanê ku berê xwe daye te tu duayê we qebûl bikê ya Rabbî. Tu me we aza bikê ya Rabbî. Miriyê me evê negihane vê Remezanê tu xêra wa jî binivîsê ya Rabbel Alemîn. Birayên ezîz ev em gihana dî mehêka meha pîroz e. Û kar û barê xwe dikê, çadirê xwe bar dikê wê herê. Car din gotina xwe dubare dikim, vê meha ha oxir bikin bi xêra, bi sedeqa, bi zikir, bi selewata. Nebêj Remezan çû xitma xwe zê kêm bikim, xitmeke dî bide. Nebê Remezan çû ez nema tême cemaetê, ne were cemaetê. Înşeallah Xwedê Teala Ezze we Cel vê himmetê, vê xîretê bidê ta me hêviya ji Xwedê Teala Ezze we Cel destê kesî vala va negerîn înşeallah. Innallaha ve melaîkete yusellûne alen-nebî ya eyyuhellezîne âmenû sellû aleyhî ve sellimû teslîmâ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر دعاءكم قال إبراهيم خدي تعالى دعاء ودعاء صالحة قبول بك مبدي خاطري دعاء و. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Inneke ya Rab semî'un qarîbun mucîbe de'ewat. Ya Rabbî tu cemaeta me ji me qebûl bike. Ya Rabbî tu meha Remezanê ji me qebûl bike. Ya Rabbî zikr û selewat û tesbîhê têne kirin di va camiya tu qebûl bike ya Rabbî. Ya Rabbî tu gunehê me efû bike. Ya Rabbî tu starê li kêmaniyê me ke. Ya Rabbî kêmaniyê me pir in tu bi rehma xwe bi me re bike ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbî ser rûyê axê erda tu rehma xwe li me ke. Ya Rabbî di bin erdê de stara xwe li me ke. Di roja mehşerê, roja hesab û cewab ya Rabbî tu stara xwe li me ke. Ya Rabbî hesab me re ke bi rehma xwe ne bi emelê me ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî xortê me, qîzê me, xityara, kala gişe hedayet bike ya Rabbî. Ya Rabbî ni'meta îmanê ser we demam ke ya Rabbî. Ni'meta îslamê ser me demam ke, temam ke ya Rabbî. Hefza me şibhet û gumanê bike. Hefza me şaşîtiyê û kufrê bike ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî vê roja cumua pîroz çi însanê destê xwe hildayiye tu duayê we qebûl bike ya Rabbî. Armancê wan duayê we bi cî bîne ya Rabbî. Hacetê wan îstekê wa bi cî bîne ya Rabbel Alemîn. Gunehkara efû bike ya Rabbel Alemîn. Nexweşa nesaxa di nexweşxana da şefa bike ya Rabbî. Miriya bi dilovaniya xwe şa ke ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî musîbeta me nexe dîn û behweriyê ya Erhemer Rahîmîn. Ya Rabbî vê erdahan te av daye bi rehma xwe, bi îhsana xwe baranê baranê ser kêm neke ya Rabbî. Allahumma isqîna geythen mughîthen ya Rabb. Allahumma isqîna geythen mughîthen ya Rabb. Ya Rabbî meha Nîsanê meha xêr û bereketê bi ser vê erdê ya Rabbî. Meha ku av zêde be ya Rabbî. Meha ku ava ke'niya tije be ya Rabbel Alemîn. Heywan û zirarê nebînin ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî deriyê rehma xwe li me veke ya Rabbî. Dê û bavê me efû ke ya Rabbel Alemîn. Însanê êsîr aza ke ya Rabbel Alemîn. Însanê feqîr û hejar bi rehma xwe şa ke ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî hefza me ji nezaniyê û şaşîtiyê bike ya Rabbel Alemîn. Hefza me ji delaletê kufrê bike ya Rabbel Alemîn. Hefza me ji sikratê mirinê bike ya Rabbel Alemîn. Hefza me ji tarîbûna bergorna bike ya Rabbel Alemîn. Hefza me ji roja qiyametê û tirsayê bike ya Rabbel Alemîn. Hefza me ji ketina pira selatê bike ya Rabbel Alemîn. Hefza me ji cehenemê bike ya Rabbel Alemîn. Tu stara xwe li me ke li vê dinyayê û li axiretê ya Rabbel Alemîn. Dê û bavê me evê bi rehma xwe min xwedî kirine tu bi rehma xwe wa şake ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî nimeta Îslamê ser me dewam ke ya Rabbel Alemîn. Ni'meta camiya ser me dewam ke ya Rabbel Alemîn. Hefza me ji xerq û şewat û erdhejênê bike ya Rabbel Alemîn. Rabbena atina fid-dunya hesene ve fil-axireti hesene ve qina azaben-nar. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.